Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu kembali dalam kajian rutin kita selama Ramadan ini pada hari ke-7 yang mengkaji tafsir surat Yasin karya Syekh Hamam Mizadah. Sebelum kita melanjutkan kajian kita, terlebih dulu mari kita membaca Fatihah bersama-sama. Semoga dengan bacaan Fatihah ini Allah menjadikan diri kita mempunyai ilmu-ilmu yang bermanfaat, menjadikan kita orang-orang yang penuh bersyukur, orang-orang yang cinta akan ilmu dan cinta untuk bertemu Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah bisirril Fatihah. Kita telah sampai kepada ayat ke-36. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Subhanalladzi maha suci zat khalaqa kang wis nyiptakaken sinten alladzi al azwaja ing pasangan kullaha ya sakabehane azwaj mimma saking perkara tumbitu kang wis nukulaken apa al ardu bumi wa min anfusihim lan saking awak dhewene kaum wa mimma lan saking perkara layak lamuna kang ora ngerti sapa kaum. Maha suci Allah yang telah menciptakan semuanya berpasang-pasangan, baik dari apa yang ditumbuhkan oleh bumi dan dari diri mereka sendiri, maupun dari apa yang mereka tidak ketahui. Al-muradu taikang den karepake minal azwaji sangking lafal azwaj. Subhanalladzi khalaqal azwaja. Al-asnafu iku werna. Wa mimma tumbitul ardu lan sangking lafal tumbitul ardi al-asmaru iku pira-pira tumbuh iku pira-pira buah wal hububatu lan wiji-wijian. Wa min anfusihim lan makna anfusihim az-zukuru iku lanang wal inasu lan wadon. Wa mimma la ya'lamun dan anapun utawi murote maknane mimma la ya'lamun dawabul barri iku gegremetane daratan wal bahri lan lautan. Jadi dalam ayat tersebut musonef Syekh Hamam Mizadah mengatakan bahwa yang dimaksud azwaj itu macam-macam, berarti sungguh maha suci Allah yang menciptakan setiap sesuatu bermacam-macam. Ya, boleh dimaknai pasangan juga boleh. Tapi al-asnaf itu bermacam-macam juga boleh. Dan mimmatum bitul yang dan menciptakan buah-buahan maupun biji-bijian. Dan juga menciptakan laki-laki, perempuan maupun setiap sesuatu yang bergerak di bumi maupun di lautan. Wa fi riwayatin lan ing dalem riwayat ukhra kang werneh al muradu utahe kang den karepake min mimma la ya'lamun sangking mimma la ya'lamun ma iku perkara khalaqa kang wis nyiptaken sinten Allah taala sinten Allah Gusti Allah taala halimulur Allah fis samai ing dalem langit wal ardi lan bumi wal jibali lan gunung wal bihari lan segara. Adapun dalam riwayat lain mimma la ya'lamun, kalau makna pertama mimma la ya'lamun kan dawabul bar, apa yang bergerak di bumi maupun di laut, di daratan maupun di lautan. Sedangkan dalam riwayat yang lain yang disebut mimma la ya'lamun itu apa yang diciptakan oleh Allah, baik itu di langit, di bumi, di gunung maupun di lautan. Wa dzukira lan den sebut fi tafsirin ing dalam tafsir ukhara kang meneh li Syekh kedua Syekh Al-Wahidi yaiku Syekh Wahidi annallaha ing satemene Gusti Allah taala khalaqa iku nyiptaken sinten Gusti Allah alfanain ing 1000 macam minal hayawanati saking pira-pira kewan fasitu miatin mongko utahe 600 minal alfi saking 1000 fil bahri ku ing dalem segara wa arba'u mi'atin lan 400 fil bari ing dalem daratan wala tusybihu lan ora nyerupani apa suratu ba'diha bentuke sebagiane hayawanat ila ba'din marang sebagian wenehe wala lughatu ba'diha lan ora nyerupani apa bahasane sebagiane hayawanat ila ba'din marang sebagian wenehe. Kama kola kaya oleh ngendika sinten Allah taala fi surati Rumi ing dalam surat Rum wahtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dzalika laayatil lil alamin. Wahtilafu alsinatikum lan utawi beda-bedane bahasa sira kabeh wa alwanikum
lan warna kulit sira kabeh inna fi dzalika satemene ing dalem mengkono-mengkono ihtilaf layatin yakti ana apa tanda lil alamina kanggo wong alam kabeh. Di tafsir lain yaitu tafsirnya Syekh Wahidi, sesungguhnya Allah menciptakan 1000 macam hewan. 600-nya itu ada di lautan dan 400-nya ada di daratan. Dan semuanya itu tidak ada yang sama, baik bentuknya ataupun baik warnanya, baik bahasanya atau bunyinya. Ini juga sama dengan di dalam surat Ar-Rum, perbedaan bahasa, perbedaan warna kulit itu merupakan tanda la'ayatin, ada tanda kebesaran Allah bagi seluruh alam. Jadi ini sudah ada 3 makna mimma la ya'lamun gitu ya. Khalaqa tegese nyiptakaken sinten Allah taala al khalqa ing makhluk zaujan ing pasangan lafar dan ora ijen. Khalaqa nyiptakake sinten Gusti Allah asama ing langit zaujan ingkang dadi jodho ma'al ardi sertane bumi. Wa khalaqa lan nyiptakaken sinten Allah al jannata ing surga zaujan ingkang dadi jodho ma'an nari sertane neraka. Wa khalaqa lan nyiptakaken sinten Allah asyamsa ing srengenge zaujan ingkang dadi jodho ma'al qamari sertane rembulan. Wa khalaqa lan nyiptakaken sinten Gusti Allah adunya ing donya yojan ingkang dadi jodho ma'al akhirati sertane akhirat. Wa khalaqa lan nyiptakaken sinten Gusti Allah alaila ing wengi yojan ingkang dadi jodho ma'an hari sertane siang. Wa khalaqa lan nyiptakaken sinten Allah al ilma ing ilmu yojan ingkang dadi jodho ma'al amali sertane amal. Wa khalaqa lan nyiptakaken sinten Gusti Allah al insana ing menungso yojan ingkang dadi jodho rijalan rupane wong lanang wanisan lan wong wadon. Wa khalaqa lan nyiptakaken sinten Gusti Allah syitaing mongso rendeng zaujan ingkang dadi bojo lisitai kanggo mongso lisaifi kanggo mongso ketiga. Fa khaliqu hadhil asyai. Ya, sampai sini dulu. Allah itu menciptakan setiap sesuatu azwajan berpasang-pasangan, tidak jomblo, tidak sendirian. Ya. Jadi langit itu pasangannya bumi. Allah menciptakan langit juga Allah menciptakan bumi. Allah menciptakan surga, Allah juga menciptakan neraka. Allah menciptakan matahari, Allah juga menciptakan rembulan. Allah menciptakan dunia, juga nanti Allah akan juga Allah menciptakan akhirat. Ketika Allah menciptakan malam, maka Allah juga akan menciptakan siang. Allah menciptakan keduanya berpasangan. Wa khalaqal ilma, Allah menciptakan ilmu juga amal. Jadi kalau kita punya ilmu ya harus ada amalnya. Kalau kita punya ilmu tidak beramal berarti ilmu kita tidak punya jodoh. Begitu juga kita punya amal kok nggak punya ilmu ya berarti amal kita nggak punya jodoh, jomblo. Kalau jomblo ya belum sempurna ya gitu ya. Makanya semoga kita bisa menjadi orang-orang yang berilmu dan beramal. Wa khalaqal insan zaujan wa rijalan manusia. Juga Allah menciptakan laki-laki dan perempuan saling jodoh-jodohan ya, menciptakan musim kering dan musim penghujan ya. Ini semuanya jodoh-jodohan. Kalau ada yang tanya, "Pak, saya kok belum punya jodoh?" Nah, jangan tanya saya gitu ya. Mungkin jodohnya belum lahir. Bukan, mungkin belum ketemu saja ya. Semoga dengan membaca ayat ini azwaja ya, semoga nanti sebentar lagi kalau sudah waktunya nanti ditemukan dengan jodohnya. Allahumma amin. Jadi jangan putus asa dulu. Tetapi kalau kemudian kok tetap belum, lah ini jodohnya yang punya jodoh. Maksudnya gini, setiap sesuatu punya jodoh ya. Lawannya jodoh adalah jomblo. Nah, gitu kan. Pasangannya berjodoh itu berjomblo kan gitu ya. Berarti harus ada yang jomblo. Ya, nanti biar digantikan orang lain. Kalau sudah berpasangan, nah nanti jomblo, status jomblo ini berubah jadi berpasangan. Jadi sing sabar gitu ya. Fa khaliqu hadhil asyai mongko utawi kang nyiptake ikilah perkara al-madhkurati kang den tutur munazahun iku den bersihake ani zaujati saking bojo, saking jodoh wal waladi lan anak wa syariki lan sekuton laisa ora ana kamisli iku ngumpani Allah apa syaun suci-wici fil ardi ing dalam bumi wala fis samai lan ora ana sing madani fis samai ing dalam langit. Adapun yang menciptakan makhluk, kalau makhluk tadi kan berpasang-pasangan.
Sedangkan yang menciptakan makhluk yaitu Allah Subhanahu wa taala itu disucikan dari itu, dari pasangan tersebut. Tidak punya anak, tidak punya sekutu. Karena apa? Laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada sesuatu pun yang menyamai Allah baik di bumi maupun di langit. Wa dzukira lan den tutur fi tafsirin ing dalam tafsir akhara kang weneh al muradu ta kang den karepake mimma la ya'lamun sangking mimma la ya'lamun annahu hasatamani Gusti Allah khalaqa iku nyiptakaken sinten Gusti Allah waro aja bali kofin ing sakmburine gunung Qaf sab'ina ing 70 apane jabalan gununge misal jabali kofin kaya umpamane gunung Qaf wa fi waroi jibali lan iku ing dalem burine gunung ardun utawi daerah utawi tanah utawi bumi bedau kang putih kal fiddati kaya dene perak barokon kang mencorong kajujaji kaya dene kaca wa fitil kal ardi lan iku ing dalem mengkono-mengkono bumi naun utawi macem minal makhluk sange makhluk layarifu kang ora ngerteni hum ing makhluk sapa khairum saliyane makhluk minal makhluki sanging pira-pira makhluk sanging makhluk wala yarifun lan ora ngerti sapa makhluk bani adam ing bani adam wala yarifu lan ora ngerti hum ing makhluk sapa bani adam bani adam. Adapun makna lain berarti makna yang ketiga dari mimma layak lamun itu sesungguhnya Allah menciptakan di balik gunung Qaf. Itu ada 70 gunung. Gunung Qaf itu gunung ghaib ya. Gunung ghaib yang seringkali dipercayai sebagai penyangga langit ya. Ini ghaib ya tapi enggak kelihatan itu. Tempatnya di mana wallahu alam. Ya, sebagai penyangga langit. Nah, itu di baliknya itu ada 70 gunung ya, ada 70 gunung sebagaimana gunung Qaf. Ya, di sana di sebalik gunung Qaf tersebut ada daerah, ada bumi yang putih seperti perak yang mengkilat seperti kaca dan di situ juga ada makhluknya yang mereka juga tidak mengetahui kecuali tidak ada yang tahu kecuali makhluk tersebut. Ya, begitu juga mereka tidak mengetahui kita di bumi ini dan kita juga tidak mengetahui mereka. Nah ini kalau sekarang Gunung Qaf, balik Gunung Qaf ini ya. Ini kalau dalam ilmu saat ini, ilmu sains saat ini ternyata ya sudah terbukti juga ya bahwa ada miliaran, ada bahkan triliunan ya bintang, galaksi, ada planet ya. Ini artinya ya bisa jadi yang disebut Jabalin Waro Jabali Qaf itu ya ada di sekitar itu. Karena apa? Karena ya memang ada planet lain gitu ya, ada planet lain. Ada makhluknya, kita nggak tahu mereka juga tidak tahu kita. Bahkan kita juga hanya mengetahui diri kita, mereka juga hanya mengetahui diri mereka gitu ya. Wakola lan ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam ra'aitu wa sapa ingsun layatal mi'raji ing wengine mi'raj fi waroi Jabal Qafin ing dalem sakmburine Gunung Qaf Madinatan weruh ing kota mamluatan kang kebak mim bani Adam saking bani Adam falamma ra'au mongko nalikane weruh sapa bani Adam ni ingsun kalu mongko jawab mongko ngucap sapa bani Adam alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kagungane Gusti Allah alladzi arona kang merohaken sinten alladzi na ing kita wajah ka ing wajah sira ya Muhammad he Muhammad fa amanu mongko padha iman sapa bani Adam bi kelawan ingsun wa alam tu Walam tulan ngajaraken sapa ingsun lahu marang Bani Adam ahkam syariati ing hukum-hukum syariat wa ba'da dzalika lan sabatene mengkono saal tu takon sapa ingsun anhu saking Bani Adam min man utai sapa man iku sapa antum utai sira kabeh kalu jawabi sapa Bani Adam ya Muhammad he Muhammad nahnu utai kita min kaum Bani Israil iku saking kaum Bani Israil falam mata mengko nalikane meninggal sinten Musa Nabi Musa alaihi salam Waqa'a mongko terjadi apa al-ihtilafu perbedaan perselisihan baina Bani Israil ing antarane Bani Israil wa dhuhara lan dadi pertelo apa al-fasadu kerusakan faqatalu mongko mateni sapa Bani Israil fi saatin ing dalem mongso wahidatin kang siji salasan ing teluar baina lan 40 apane nabiyan nabine sampai sini dulu.
Ini sebagaimana hadis juga, Nabi itu pernah mengatakan bahwa ketika malam Isra Mi'raj itu ya, beliau itu melihat di balik Gunung Qaf itu ada sebuah kota. Kota ini dipenuhi dengan manusia. Maka falamma ra'auni, maka ketika mereka bertemu dengan saya Rasulullah, mereka mengatakan alhamdulillahi arona wajhaka ya Muhammadu. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kesempatan kepada kita untuk melihat wajahmu wahai Muhammad. Kemudian mereka beriman kepada Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad mengajarkan hukum-hukum syariat. Dan setelah itu Nabi berkata, "Man antum?" Siapa engkau? Saya kaum Bani Israel. Saya itu sebenarnya adalah dari kaumnya Bani Israel. Ketika Nabi Musa meninggal dunia, maka terjadi perselisihan di antara Bani Israel. Sehingga terjadi kerusakan yang fatal. Bahkan mereka membunuh 41 nabi sekaligus. Fisa'atin wahidatin. Wabata qatlil anbiya ila sabatane mateni pira-pira nabi doharo mongko pertelo mongko muncul sapa mi'ata rajulin 200 wong lanang abidin kang ahli ibadah zahidin kang zuhud wa amaru lan perintah sapa rajulun abidin annasa ing menungso sapa mi'ata rajulin annasa ing menungso bil ma'rufi kelawan ma'ruf wa nahaw lan nyegah sapa mi'ata rajulin anil mungkari saking mungkar. Setelah kemudian membunuh 41 nabi tersebut, kemudian muncul ini muncul 200 orang yang ahli ibadah di zuhud yang memerintahkan untuk menuju kepada kemakrufan, sesuatu yang baik dan mencegah dari kemungkaran. Wa fi dzalikal yaumi lan ing dalem mengkono-mengkono dina kemunculane mau Kotala mateni hum ing mi'ata rajulin sapa Banu Israila faduhara mongko pertelo benahum antara Bani Israil apa fasad kerusakan alimun kang banget wa nahnu lan utai kita kharajna iku metu sapa kita mimbene ing antarane Bani Israil wa cinalan teko sapa kita ila sahilil bahri marang pinggire marang kisike marang pantene segara wa ta'ala lan donga sapa kita Allah ing Gusti Allah taala ayu khalisana nyeto nyelametaken sinten Allah na ing kita ming fasadim saking kerusakane Bani Israil fa baina manatum mongko ing dalem semangsane donga sapa kita wa natadoro ulan tadoro sapa kita zuharat mongko dadi muncul apa sukbatan sapa sukbatun sebuah lobang fil ardi ing dalem bumi wa nahnu lan utahe kita waqona itu tumiba sapa kita fiha ing dalem sukbah wa kunalan ana sapa kita tahtal ardi ku ing dalem sak ngisore bumi samaniyata asyara ing 18 abane syahrun bulane wa ba'da dzalika lan sabatan mengkono mau kharajna metu sapa kita ila hadal makani marang ikilah tempat. Jadi setelah membunuh para rasul 43 ya tadi 43 kemudian muncul 200 orang ahli ibadah ahli zuhud memerintahkan kepada ma'ruf mencegah kepada kemungkaran mereka malah membunuh Bani Israil membunuh sekalian 200 orang tersebut maka disinilah kemudian kerusakan besar kemudian semakin terjadi sehingga orang-orang ini keluar dari golongan Bani Israil dalam artian nyempal ya dia keluar dari golongan tersebut tidak mau bersama mereka sehingga mereka kemudian menuju kepada pantai sebuah laut kemudian di pantai tersebut mereka berdoa tadoro agar diselamatkan dari Bani Israil tersebut dan ketika mereka berdoa dan tadoro begitu khusyuknya ya maka kemudian tiba-tiba muncul lubang di bumi ya di tanah itu muncul lubang dan kemudian mereka jatuh semua di dalamnya sehingga mereka berada di bawah tanah sekitar 18 bulan dan setelah itu ternyata mereka bisa keluar sehingga sampai kepada tempat di mana Rasulullah tersebut bertemu dengan mereka. Wa kana lan ono sapa Musa Nabi Musa alaihi salatu wasalam qad wasayna teman-teman berwasiat sapa Nabi Musa.
na ing kita idza ra'a nalikane weruh sapa ahadukum salah siji ro kabeh wajhu ing wajah Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam nabi Bani Israel yaiku nabine Bani Israil nabi akhir zaman yaiku nabine akhir zaman fasallimu mongko ulu salam sira ilahi maring Muhammad mini saking ingsun mongko awe salam sira ilahi maring Muhammad mini saking ingsun faqalu mongko ngucap sapa Bani Adam min Bani Israel alhamdulillahilladzi arona wajhaka. Alhamdu sekabehane puji kulillahi kagungane Gusti. Alhamdu iku sekabehane puji kulillahi kagungane Gusti Allah alladzi aro kang wis murahaken sinten alladzina ing kita wajhaka ing wajah panjenengan. Fa'alim mongko mugi mulang panjenengan ing kita Al-Qur'an ing Qur'an. Fa'alam manuli mulang sinten Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lahum marang Bani Israel lahum marang Bani Adam min Bani Israel Al-Qur'an ing Qur'an wa sholatan sholat wa somalan poso ada sholatil jumati lan nakani sholat Jumat wa syairul ahkamilan sekabehane pira-pira hukum. Nah, kemudian ketika ketemu Nabi Muhammad tersebut mereka ingat bahwa Nabi Musa itu pernah berwasiat jika engkau melihat Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, maka berikan salamku kepadanya. Kemudian mereka mengatakan alhamdulillah adona. Sungguh maha suci Allah, sungguh segala puji bagi Allah yang telah mempertemukan kami sehingga dapat melihat engkau. Maka ajarkan kami Al-Qur'an. Karena kan Nabi Musa pada waktu itu sudah memberitahukan bahwa akan ada nabi terakhir yaitu Nabi Muhammad SAW. Maka kemudian Nabi Muhammad mengajarkan kepada mereka Quran, sholat, puasa, sholat Jumat, dan berbagai hukum-hukum di dalam syariat Islam. Sumakola nuli ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam roa itu weruh sapa ingsun buyutahum ing omah-omahe Bani Israel bila babin kelawan tanpa pintu wasal lan takon sapa ingsun an sabebi saking sebab bila babin faqalu mongko jawab sapa Bani Israel nahnu utawi kita lana khofu iku ora kuwatir sapa kita dona ing sebagian kita an ba'din ing sebagian wenehe. Kemudian Nabi mengatakan setelah itu memberikan salam, kemudian mengatakan alhamdulillah arona wajaka supaya minta Nabi untuk mengajari Quran, maka Nabi mengajari Quran, sholat, puasa, sholat Jumat dan hukum-hukum Islam. Kemudian Nabi melihat rumah mereka itu tanpa pintu. Jadi rumah-rumah mereka itu tanpa pintu. Sehingga Nabi itu bertanya, apa penyebabnya? Mereka menjawab, nahnu lanahu ba'duna an ba'din. Kita itu enggak khawatir antara sebagian kita dengan bagian yang lain. Kalau kita kan kita gitu ya, rumah digembok aja dicongkel gitu ya. Kalau ini bila babin karena apa? Saling percaya. Jadi masyarakatnya itu sudah sangat tertata dan saling percaya itu karena tidak ada kecurigaan antara satu dengan yang lain. Sumakola nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam raaitu wa sapa sun jidaro buyutihim ing temboke omahe Bani Israel musawiyatan iku padha fasal tu mengko takon sapa sun an sababi saking sebabe jidaro buyutihim faqalu mengko jawab sapa Bani Israel nahnu utawi kita fil qalbi iku ing dalem ati sawaun iku padha nanu utai kita fil qalbi ing dalam hati sawon niku padha. Kemudian Nabi mengatakan bahwa tembok-tembok rumah mereka itu juga sama gitu ya. Kemudian mereka mengatakan, kenapa seperti itu? Karena di dalam pikiran kami itu sama, hati kami itu sama. Jadi rumahnya jadinya ya sama. Sumakola nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam raaitu wa sabasun masjidahum ing masjide ing tempat ibadah, tempat sujude Bani Israel baidatun iku adoh min buyutihim saking omah-omahe Bani Israel fasal tu mengko takon sapa ingsun an sababi saking sebab mengkono bait fangkalu mengko jawab sapa Bani Israel ana sawabaman satemene ganjarane wong atakang nekani sapa al masjid ing masjid mimakanin saking makan tempat baitin kang ado uzidda iku den tambahi min sawabin luweh akeh min sawabiman ketimbang
ganjarane wong atakang nekani sapa manhu ing masjid mimakan saking panggonan koribin kang cedhak. Nabi juga melihat ternyata tempat ibadah, tempat sujud mereka, masjid-masjid mereka itu jauh dari rumah. Kemudian ditanya, kenapa kok jauh? Kok nggak deket aja? Ternyata mereka sama seperti yang kemarin kita bahas, mengimani bahwa ketika semakin jauh kita melangkah menuju tempat ibadah, tempat sujud, masjid, maka pahalanya akan lebih banyak daripada di tempat yang dekat. Wong kita aja yang dekat masjid aja itu malesnya luar biasa. Bukan malah kemudian sregep, itu tidak, tapi malah males. Ini malah yang jauh malah semakin sregep karena menginginkan pahala yang lebih banyak. Ya, kalau kita jauh, wah ini malah tambah males lagi mungkin ya. Sumakola, ini ngomongin diri saya sendiri, bukan ngomongin sampean semua. Kalau sampean saya yakin semuanya sregep ya. Sregep, amin lah. Sumakola nuli ngendika sinten alaihi sholatu wasalam raaitu weruh sapa ingsun maqabirohum ing pira-pira kuburane kaum Bani Israel inda babi buyutihim iku ing dalem sampinge pintu rumahe kaum fasal tu mongko takon sapa ingsun an sababi saking sebabe indah bab faqalu mongko jawab bisa Bani Israil hatta naro sehingga weruh sapa kita al maqabira ing kuburan wala namilu lan ora condong sapa kita wala nastahilu lan ora kesibuk sapa kita ila dunya marang dunya wanunsi lan lali sapa kita nglalekake sapa kita al mauta ing mati. Nabi juga melihat bahwa kuburan-kuburan orang yang meninggal itu di samping pintu. Nabi bertanya apa sebabnya gitu. Mereka menjawab bahwa ketika kita melihat semangsa ini ketika kita melihat kuburan itu agar menjadikan kita tidak condong, tidak sibuk dengan urusan dunia sehingga melalaikan kematian. Ya ini kenapa kemudian kita itu walaupun bekerja di dunia tetapi juga harus mengingat bahwa di dunia, setelah di dunia ini ada kematian. Ada kematian yang mengantarkan kita pada alam selanjutnya, alam kubur sampai kemudian alam kebangkitan. Makanya ini apa yang diceritakan ini juga memberikan peringatan, memberikan mau'idah kepada kita. Ayo kita juga jangan terlalu sibuk dengan dunia sehingga melalaikan akhirat ya. Maka dari itu kita harus seimbang ya, dunia iya, akhirat juga iya. Sumakola nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam raaitu weruh sapa sanuhum ing Bani Israil layat haku naik ora padha guyu sapa Bani Israil fasal tu mengko takon sapa sanan sababi saking sebabe mengkono layat hakun faqalu mengko jawab sapa Bani Israil inna doha satemene guyu ya yusawitu bisa menghitamkan apa dohak alkohol ing ati falidalika mengko krana mengkono mau lanat haku ora guyu sapa kita. Lah Nabi itu juga melihat mereka itu tidak pernah tertawa. Kemudian Nabi bertanya apa sebabnya? Sesungguhnya indohaka yusawitul qalbi. Orang yang banyak tertawa itu dapat menghitamkan hati, dapat menggelapkan hati, maka mereka tidak tertawa. Ya, tidak tertawa. Jadi tertawa yang terbahak-bahak itu menjadikan hati menjadi gelap. Sumakola nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam sal tu takon sapa sunanum saking kaum hal takununa ana ta sono sira kabeh marido niku lara. Qalu monggo jawabi sapa kaum almaradu tai lara kafaratun iku dadi kafaratu dunubi iku dadi penebus dosa fanahnu utawi kita lanu nibu iku ora dosa sapa kita. Jadi Nabi kemudian bertanya, apakah engkau juga sakit? Ya sakit itu menghilangkan, menebus dosa, kafarah dosa. Maka kita itu tidak banyak dosa gitu ya. Maka berarti di sana itu orang yang banyak sakit. Sumakola nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam wasal tulan takon sapa ingsun anu saking Bani Israil hal tajruna ana ta nandur sira kabeh kalu mongkon jawab sapa Bani Israil naam ya nazruna nandur sapa kita wa nusallimulan pasrahke sapa kita ila Allah marang Gusti Allah ila waqtil hasati tumeka
waktu manen faida kana mongko nalikane ana apa waktul hasoti waktu manen fanadhabu mongko budalan sapa kita biltifaki kelawan sepakat wana jmaulan ngumpulaken sapa kita fi makanin ing dalam tempat wahidin kang siji wanati lan nekani sapa kita minu sangking hasot kodroma ing kira-kirane perkara nah taju kang butuh sapa kita ilahi maring mawanah lan ngecolake lan bebasake lan nyodakoake sapa kita albagia ing keri hunaka ing dalem ngene ing dalem kene iki tempat. Jadi Nabi juga bertanya, apakah engkau juga menanam tumbuh-tumbuhan, menanam makanan? Iya, menanam tumbuh-tumbuhan, menanam padi, menanam yang bisa dimakan intinya. Iya, kami menanam dan setelah menanam sudah pasrah karo Gusti Allah. Nah, kalau di kita sekarang udah nggak bisa ya. Habis nanam langsung pasrah ya nggak jadi gitu ya. Nggak jadi, harus dirawat ya, harus dirawat. Ila waktil hasad ini karena mungkin di sana tanahnya masih subur, tanahnya tanahnya tidak tercemar sehingga ketika sudah nanam dibiarkan saja itu juga sudah tumbuh ya. Saya dulu ingat ketika bertanya kepada bapak saya, dulu itu orang nanam juga kayak gitu. Sebelum adanya obat pupuk-pupuk itu dulu kalau orang nanam itu setelah nanam ya sudah ditunggu sampai kemudian waktal hasad katanya seperti itu. Ya orang zaman dulu ya. Waktul hasadi. Ketika sudah masa panen, maka kemudian mereka sepakat untuk mengumpulkan pada satu tempat. Mereka hanya mengambil sesuatu yang dibutuhkan saja. Jadi yang lain ya untuk amal. Ya kalau kemudian yang butuh, yang tidak punya siapa, maka dikumpulkan dalam tempat ini. Mungkin ya Baitul Mal. Sumakola nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salat takon sinten Kanjeng Nabi alaihi salam. Hal fikum ana ta iku ing dalem sira kabeh. Anamun utawi raja kaya. Qalu raja kaya itu hewan piaraan, hewan ternak. Qalu jawab sapa Bani Israel anamu gawe ternak sapa anamana ing pira raja kaya kita fisoroi ing dalam arah-arah famata lazim namung nalikan butuh sapa kita nak timonekani sapa kita minha sangking an'am atau sora kodroma minha sangking an'am kodroma ing kira-kirane perkara nah taju kang butuh sapa kita ilahi maring mawa nah lalan ngecolaken sapa kita albagia ing keri fisoroi ing dalam arah-arah. Apakah engkau juga, Nabi bertanya lagi, apakah kalian juga kemudian mempunyai ternak? Ya, kami mempunyai ternak di sana, di tempat penggembalaan sana. Dan ketika kita butuh, ya kita hanya mengambil yang kita butuhkan. Tidak kemudian langsung dibabat habis gitu ya, mumpung banyak, tidak. Dan yang lain tetap dibiarkan hidup. Ya, kalau sekarang kan tidak. Hewan-hewan sudah diburu sehingga kalau di kita hewan-hewan sudah diburu sehingga semakin langka. Sehingga apa ya nanti jadi keseimbangan ekosistemnya jadi terganggu. Sumakola nuli ngendikan sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam roa itu weruh sapa ingsun wujuhahum ing wajah-wajahe Bani Israil musfiratan iku kuning fakultu mongko takon sapa ingsun falima mongko krana apa takunu ana sira kabeh maridoni kula tasfaru kang dadi kuning apa wujuhkum wajah-wajah ira kabeh fa qalu mongko jawab sapa Bani Israil hadza utawi iki min khaufil maut iku krana wedi mati. Nah, mereka itu Nabi itu melihat wajah mereka itu kuning-kuning. Kemudian Nabi bertanya, "Kenapa engkau itu wajahnya kok kuning-kuning?" Karena banyak takut mati, gitu ya. Sumakola nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam salu takon sapa ingsun anum sang Bani Israil hal yaksuru ana ta akeh fikum ing dalem sira kabeh apa al maut mati kama yaksuru kaya oleh akeh fina apa maut fina ing dalem kita kalu mongko jawab sapa Bani Israil naam ya fi kulli sanatin iku ing dalem setiap tahun janazatun utawi jenazah kalu naam nggih gitu ya. Kemudian Nabi bertanya lagi kepada mereka, apakah ada kematian di sini? Ya, ada kematian, tetapi setahun hanya satu jenazah, satu orang yang meninggal.
Wa fi alamil ghaibi lan iku ing dalem alam ghaib haulail qaum utai mengkono-mengkono kaum haulail qaum utai mengkono-mengkono kaum iku utai mengkono-mengkono kaum kasirun iku akeh layarifu kang orang ngerti hum ing kaum sapa ahadun wong suci si wallahi ing dalem saliyane Gusti Allah wa fi tafsir syekh lan ing dalem tafsir syekh ana fi alamil ghaib sak temen ing dalem alam ghaib samaun samaan apa langit wa ardon lan bumi wa jibalan lan gunung wa biharon lan segara wa arsyan lan arsy wa kursian lan kursian wa syamsan lan srengenge wa komaron lan rembulan wanah waha ini kok wanah wama ya wanah waha ala soal lan sepadane mengkono-mengkono sama wa ardon wa jibal dan seterusnya. Sesungguhnya di alam ghaib itu orang-orang yang seperti diceritakan oleh Rasul itu banyak. Tidak ada yang mengetahui kecuali Allah Subhanahu wa taala. Di dalam tafsir Syekh yaitu bahwa di alam ghaib itu sudah ada langit, ada bumi, ada gunung, ada lautan, ada arsy, ada kursius, ada matahari, ada rembulan dan sebagainya. Wa hadzal alamu lan utawi ikila alam alamil ghaibi ing dalam sandinge alam ghaib kal qadrati iku kaya dene satetes indal bahri ing dalam sandinge segara. Jadi kita itu alam kita ini bumi kita itu hanya seperti tetesan air di lautan ketika dibandingkan dengan jumlah alam ghaib. Kalau sekarang itu juga secara sains juga sudah diketahui ya. Sekarang sudah ada berapa triliunan bintang atau galaksi, triliunan planet ya, triliunan bintang yang ada. Ini siapa tahu ini bagian dari alamul ghaib yang ada qaumun katsirun ya, tapi bahwa alam ya. Tetapi bahwa di balik Gunung Qaf tadi ada kaum itu ya dikatakan di sini. Terus kemudian bahwa kita itu hanya sebagian kecil dari dunia, dari alam, maka bisa jadi ya apa yang ditemukan sains itu ya memang ada penghuninya. Ya, kalau kita membaca temuan-temuan sains kan juga ada planet yang yang mempunyai seperti matahari, mempunyai laut dan lain sebagainya. Kama kaya hadis riwayatkan den riwayatake ana wahidan, la sawab wahidan ya, karena di sini wahidun di sini. Ana wahidan satemene wong suci mata iku mati sapa wahid wa sholalan salat sinten Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam janazatahu lan nyolataken sinten Kanjeng Nabi janazatahu ing janazah wahid wa dhahabalan budalan sinten Kanjeng Nabi bijanazatihi kelawan jenazah wahid ila qabri marang kubure wahid wa dufina lan den pendem sapa wahid faruja'an uli bali sinten Kanjeng Nabi ila baiti marang griyane Kanjeng Nabi faqamat nuli jumeneng sapa Aisyah radhiyallahu taala anha wa masat lan demek sinten Aisyah Sayyidatina Aisyah biya kelawan tangane Sayyidatina imamatan Nabi ing sorbane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala lan ngendikan sinten Aisyah ya aja banggumun tenan balat teles apa imamatu ka sorbane panjenengan wasau bukalan pakaiane si panjenengan minal matori krono udan krono sange udan fa wa fidzalikal yaumi lan iku ing dalem mengkono-mengkono yaum lai saora ono fi ing dalem yaum apa al mataru udan. Jadi ini juga seperti diceritakan dalam sebuah riwayat. Jadi dulu itu ada sahabat meninggal dunia, Nabi mensolatinya, kemudian mengantarkan jenazahnya sampai kubur. Setelah dikuburkan, maka kemudian Nabi pulang. Dan Siti Aisyah itu menyambut beliau. Dan ternyata Nabi ketika menyambut, beliau itu memegang sorbannya Rasulullah. Dan kemudian dia kaget. Ya, Siti Aisyah itu kaget melihat bahwa sorban dan juga pakaian Rasulullah itu basah karena hujan, padahal pada waktu itu tidak hujan. Fa'alima mongko ngerteni sinten Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam an Aisyah tasatemen Aisyah radhiyallahu taala anha ra'at iku weruh sapa Aisyah matara alamil ghaibi ing udane alam ghaib.
Faqala mongko takon sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam al yauma ing dina ma ing apa takhta to gepok sira birok sika kelawan tangan kelawan sirah birok siki kelawan sirah sira qolat mongko jawab sapa Siti Aisyah takhta itu gepok sapa ingsun roksi ing sirah ingsun birok ridaika kelawan serban panjenengan sumakola nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam ya Aisyah tuhai Aisyah dalika rida utai mengkono serban kotrofai ku teman-teman buka apa ridaan basorika saking peningal saking pandangan sira al hijab ing hijab faraiti mongko weruh sira matara alamil ghaibi ing udane alam ghaib faqala wa qala ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam ya Aisyah tuhai Aisyah wa fi alamil ghaibi lan wa fi alamil ghaibi lan ing dalam alam ghaib matorun utawi udan wa humamatun lan mendung wa syamsun lan srengenge wa qamarun lan rembulan layaro kang ora weruh ha ing syamsun wal qamar wa ghairiya ilal auliya kejaba sapa para sapa pira-pira wali wa sholihun lan wong-wong kang soleh. Jadi ketika Rasulullah pulang tiba-tiba Siti Aisyah itu megang sorbannya Rasulullah dan kaget Rasulullah itu ternyata basah kuyup, sorbannya ya basah, pakaiannya juga basah seperti habis kena hujan padahal hari itu tidak ada hujan ya. Maka ketika mengetahui seperti itu Rasulullah mengatakan ya bahwa Siti Aisyah itu sedang melihat hujannya alam ghaib. Kemudian Rasul bertanya, tadi kamu itu yang kena apanya? Ya, yang dari kepalamu yang kena apanya? Oh, kepala saya tadi menyinggol rida, menyinggol sorban panjenengan ya Rasul. Kemudian Nabi mengatakan bahwa hai Aisyah, sesungguhnya sorban ini tadi telah membukakan pandanganmu dari hijab. Sehingga apa? Sehingga engkau melihat hujannya alam ghaib. Maka Rasulullah mengatakan, "Hei Aisyah, sesungguhnya alam ghaib itu juga punya hujan, punya mendung, punya matahari, punya rembulan, dan yang tidak ada yang mengetahuinya kecuali para wali dan orang-orang soleh." Mungkin itu pertemuan kali ini. Jadi hari ini kita membahas mentelaah tentang ayat 36 tentang bahwa sesungguhnya Maha Suci Allah yang telah menciptakan sesuatu berpasangan bermacam-macam dan darinya ditumbuhkan oleh bumi dan juga dari diri mereka sendiri maupun dari apa yang tidak mereka ketahui. Dalam pembahasan kali ini pembahasannya banyak banget tentang mimma la ya'lamun, yaitu tentang tidak diketahui ternyata ada makhluk, ada kaum lain yang di luar sana. Ini yang tidak kita ketahui di alam ghaib sana. Mungkin itu yang dapat kita telah pada kesempatan kali ini. Mari kita akhiri dengan baca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga apa yang kita pelajari hari ini memberikan kita pencerahan dan kejernihan untuk terus bertumbuh dan la'alla shawab ya. Semoga yang benar, semoga benar apa yang kita pahami pada kesempatan kali ini. Tapi wallahu a'lam bishawab, yang lebih tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.